Makayemva kancinci. Yeah, Pez. Akunyanzeleka kade ayibeke enhloko, but ke it's still fine. Nansi le ayo tablet yabo iPhone but inkulu ayo laptop computer Dula Mr. Nat iPad oh baya Jonga nazi installa kuzo apha emashweni Basha nyuka salon ngenansi kabra Sizindoni thina? yeah dula right phansi dlula phezulu October lento lena yabona lo xa endlini kuvalwe isidala uvula sifike sisuse ugcwele ntoni endlini ngaphakathi well yakubamba kusweni Say wrong. Oh, we this. Say wrong. oh well next round is Yeah, so mixani. next round. But what's disappointed big Hamba. 50 seconds yeah 2031 ish. Sunyusa kakhulu view. Suyitilta again. Okay, big animal has an ostrich. I don't know. Phezulu sis. Lo muntu ukhupha amazinyo. Dentist, yes. Sure, ezansi. Sunyuka kakhulu view. Suyithitha yes. Yes. Yeah. Lanto sithenga ithi usana ngokudla. Inento ezidifferent eziningi. Sure. Lento xa sithenga kakhilanga okanye kunet. Yes. Lesivula ekuseni kuze kungena umoya. Yes. Xa ngoko After Sunday. day after Sunday. After Monday. Yes. Xa usithi unantona ukwazi ujika. The next fitness. Yes. Okay. Sithi sure ikudla ngibona sure. guys okay Jonga Ndiyaphangela ke maki kusasa but I'm still here playing games. Detest. Undo. Akasti show intoni le. Nina niyathanda ucikoza dlala igame. Ufuna ucikoza dlala igame. Game, at the end of the day, there Dlalani needs to be game. winners and losers. One thing I've realized in the game, Sisonke dlala igame. round. Iyajibanzima. Thetha ima, thetha kudala, thetha. What are you linking? Thetha khawuleza ndiyolala mna. Thetha. if angiqalto Thetha. if umlume apha uphethe upencil ithi mina ke ayopen Yes. the wrong Wrong. Because pen say khona. yeah
wena ke ngoku uye wathi it's the day after Sunday. Either way, Hayi bandle nge-right click. Hlala sisonke mntanam. Nina ngapi? Okay, cela uqale round yokugqibela ke. Qala ku-0. Ngoku guys sekudlalwa nje bakumnandi otherwise siyahlanjwa Go. yes. Asabanobala. Zitye. Yes, indeed. Asabanobala. Mhlobam, sikhwela kuwe kuthiwa uzake wayikhwele kuthiwa shika zake wayishiswa apho zake. Oh yeah, xa siyalikwala singenaphi? Mountain. Iyalikwala siyalaphi na? Okanye na uhlala emakateni. Bambe ngantoni for Hands. S. Xa yophukile awukwazi uhamba. Xa yophukile awukwazi uhamba. Sometimes Awukwazi ukulamba xa yophukile. uzolulwane. Ewe. Uzolula. Ilawe ucelebrate ngayo ifaka amakhandlela izawuvuthelwa. Amakhandlela abekwe intoni? Intoni kaligama. Galamini. Intoni kaligama. Ewe. Celebration. Nikhale one so nina 21. No. I'm touching the head, it's fine. It's a celebration. It's a celebration game. When you come Sesidlala nje. Touch fast. Sonke. after study dishes. Yeah, I sense it. Ngobe sene coke. Hlala sonke. Ngobe sene coke. Spider. Yeah. Yes, Study. I zan phezulu. Yeah. I know. Yes. Normal. Down. Phezulu. Yebo lena. Leni ungayityiyo. Nansi le department esikuyo. Gqibezela. Tables. Yes. Nansi le uqala amabhiri namabhiri Ini. ushe ngenyawo. Uyaqhuma. Cloud no spider. I don't know why you guys are restricting. There's glass na ezi. Oh, I need your cash. No. No, mamelani le kubula Nansi jonga. Njebe apha ngiyakhumbula besithi bemakuthiwa skip lento bendithetha uba igame biased. Balani ba sorry ke uqobo. Uxolo ngewedding. To be winners and losers. Mna guys, did I feel it back? Did I feel it back? Mamen. Mighty 1-1. And it's Timber.
Mayithi 1-1. Sentsho uye bathemba abantu abangawina. 1-1. 1-1. 1-1. Sudden death, guys. Sudden death. 1-1. No, yes, what them test out, what that is paid because they are test out. Yes, Azizi mna bethuna Jonga ne. Le ezityaneni zazivasa qha ngoku sizama uprove point ba anizositya. Isifike nje masahlamba izitya kodwa. Ayimangu F1 uthini. if I don't ba abantu abaluzile kwethamsitemu zihlazwa ngibangenzi Bani winile nivase izitya? Yeah, baswini sohlamba izitya. Hayi ngoba bazoluzisa ngabomnje. Nobani luzile nivase izitya? Basiluzile nivase izitya. Jongana, either way. It's proving a point. We're proving a point ba asoze nisitya. Cela nimamele ke le Azabe siprove point na prove Lenza wakalela Bawamisa Nyandi wakalela. Seyikhona manje ashusho singina ngafuna ukumiswa. Akumiswa ibanathi. Akumiswa ibanathi. igiziri nje mhlobo abakumisa. Ana nxa sihlamba izitya nazihlamba ngalani 1. Useleni No, siyenza nje just for vibes. Mahlale manje Bathe mamela. Igame ibias. Abasiqalela futhi. Izo iopposa ngoku. Yabona beqale bandela Okay, mamiyazi makuthini sisi? Makuhlambani izitya ne? Waqoba kumixwe. 2 girls 2 ntondoni. ngagqibela ngazo izitya noba singamisa ngoku siqhubeka. Iba Because Jonga, if ever kuhlanje izitya kuthulekile lapha khona into yenziwayo. Sofuna ulala usithi. Ndiyolala. Yebo. Sofuna ulala. So kulight about. Babizeni mabaze kumixwe. It's fine. Izitya bayazivasa. Ngizoyibona kwalento bendithetha viewers. Noma sihlambeni ngoba kusala kusasa bazenza ibreakfast sozasha nje ngabenza izitya. So Then ngihlamba izitya. bese bazohlamba izitya ngoba bazosema Fast sesiyona ngihlamba izitya. baba mengize. Impukane zisetimini A1. Ibeseke impukane zisetimini A1. Okay, guys, izibheki zisetimini A1. So, sizayenza njani? Sizawushamba Saba nchof. senathi iza. impukane yami. But what if impukane zivela zafunyanwa ziguys zodwa? No, that's not gonna happen. Usisonke ukuthi uzazivasa. Ufuna ulalawo? After ndikuhlamba ndiyaphinde ndibuye njengoba ndizodlala. Ndibani saqhuba ndidlale. Ngisiyolala. Singathi kaqhubha udlala. Abanye banyuke thina sifike. Abanye Uzahlamba Azilamba izitya basuka ibada zazitya. Sohlala lo nihlambe. Yimi ndiyedwa umuntu ozayolala. Azimbali. I-checkers ithini wena? Yabo bensaqalisa ba. Siyulala ezantsi manje. Ndalapha kulaa room yakho. Hayi nami ndala ezantsi. Yes, siyamixa ngoku kwendlu. Guys, man, ndinibonise. ndlala ndifunza methe ndidinwe. Okay, 1 2 Nada, ukuzibese, ukuphethe isibheki setimini yesibheki. Ukuphethe impukane setimini yempukane. Yo ndiyithanda linamsele le anonymity lenyenzayo. And then value research methods and physical activities. Yep. Yasithuka. Yasithuka. No, see, this is your card. Viewers. Yes, why you skip your Ndenza amabomu because andiyazi le game. Hayi, le bidla ngoku. like ngoku ba xa kwi-space Osizawukhethana. spade. Uba usempukanini uzoba sempukanini. Or ufuna zikhethe random. I-random selection. I-random selection. Impukane. Which is nantsika yabona. If uyimpukane phakama isandla sakho. Randomize clinical. Kwanini impukane? Good. Asaza nezimpukane Bambe ifoni. Bambe ifoni. 3 4 4.
Yeah, when if I was conducting a So Is Bates. it is by quasi which involves it. Okay. Bueno, Zimpukani. Uthi ovai. Awuyanethi mina. Qala yena usisonke. 250825. Hayi nizawina. Yeah, Unjalo Mr. Nadavuye kuqala sihlule. Banathi ningasikisi. Asawuto nuzi azilika umuntu anondvula agist. Yeah. Hayi sala akulala wesimna ndiyavuka. Josi usalive. Ingona ntsana live. Sisonke ijika lo ke koneni. And then you don't tilt the phone by ingabonakali because nelantos uyabona. I see man I do a lot. Oh, oh. Okay, I saw skirt, but you have to my hands. Jeans. Yes. Okay, and yeah, God, you got the suit. Yes, but in alone. Yes. And then yes. Okay, Transformers, we yellow. Yes. Chairs. Singular. Seats. Chair. Yes. Yeah, and that is students be like yes. Okay, yeah. Are you your aeroplane? Are you aeroplane but Nayaka? Jet. If you can school and who's better? Could transfer a school and better in Donald. I think not for the 5. Man can be a little Nichazile nike into zosebenza. let's say ke umzekelo ngoku abize athe igama engakalibizi lonke kuba kwenzeke loo nto wathi engakalibizi lonke but malibize sedlulile kuzoba correct okanye kuzoba incorrect Correct. because asimxelelanga ulibizile. I think That's correct. So sinobani Nabendicela yayane nisuka toilet. But mina bendicela Ngosi izinto netools ngosi. Okay, which was okay. Into sebenza ngazo. Hayi kodwa kayichazanga guys. Tools. Ndicela mna sikudetermine i-commute ifowuni bayi mistake yakho fethu would okanye would singendawo ngoba kudetermine ifowuni uzawuthi noba ukho correct ifowuni idetermine correct ibe mistake kaloku siyayali kaloku senzela abantu umlungu lapha ngaphambili abene-responsibility yoba yibambe le fowuni kakuhle and uyazi uba xa Yamazi. correct xa kuthiwe i-incorrect Ayifuni Iyamchoma. No, not wrong. No responsibility. Nibonile nje thina sithule ne. but usinathi kuthiwa awuzamkhulile Andenda tools. Ewe ndiyazi. Ujonge nakwabanye naye ungajongi ukuthi sodwa. Umuntu xa ndiyobizwa uba ndiyocula. Ipha phezulu. Ayo aeroplane but intoni? Okay. Pha phezulu. Iyabhaba pha phezulu. I-scientist. Oh, Later. Ewe ntoni space ntoni ke ngoku? ihamba phaa elwandle. Okay, intoni Ana yigusha. English.
Okay, don't get what Timanis. Spaceship. Sure. Then Then When you jog, one. run. Yes. okay. I thought. Basic. Big five. Hayi bengekho. Ngokubuya emsebe ubuye no-Iba. Hayi nguwe Mr. Nathi. Yaqala ndile fayini. Uyamstress, Ellen. Wena ngiqhelekileyo nje nale. Ngokubuye emsebe ubuye no-Iba. Unkulu nayibona emsebe. Ticket. Yeah. Sitya ngaphi guys? Into efundwayo. Book. Yeah. Abantu abathathayo they are tying a what? Tying a knot. Biza ligama elibeyi-1. Knot. Yes. Yeah. Okay, ihamba phansi kwamanzi ingumkhumbi kwayona. Submarine. Yeah. Yo, siyatyiwa. Ulayita ngayo ebusuku xa ungaboni. Torch. Yeah. Jonga yo nina nansi orange inansi Uyayithatha. orange Yes. nansi Ayoko. uyaqabela yabaleka Yeah. nansi uyayicofa nje Keyboard. no lika John Legend. Yeah. Iba, not moon. Not moon. Yashine. No. How many? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Enough. 14. Nina 3. No, siniyamstressa kule team. Nina 3. Yo, if viewers ikutenza 26 no zehlile balele. Bala abantu babetho 3. So ungangibali score 3. Yeah, come on, 14. Choose this goes abantu balathi. Lenokuya ngayo no fence sure ezansi. Lokhu bamazinyo ngibani? Fences sure. Lando sikuyibhudile eqaleni. Leyo lebe uyathanda fish wena. Tin. Okay, enigama tin can. Yeah. Yes, then tin can. No. Yes, then Beqhuma khanya kulo. Beqhuma. Uhamba ngayo endleleni. Uye waqhuma kayithe. Jacket. Yes. Lendi. Akakwazi ukubo. Hayi le ndandiyibile ngo ndandiya kuma tickets. Yes. Dlula. Lando. Let's celebration. Lando iphuma Benzema yawungena volleyball iphuma bile nathi bayokhaya. Thank you Pastor Gesting nantsika nge gift. Chika. Nansi lele bethethe ngayo eqaleni le ukuthi xa ngumculo into ngesilungu. Xa kubizwa yes. Ifundwa day 1 leyo. Le latha ngayo ebusuku. Jonga phume phuma uyicimo ilight futhi. So it's not 10. It's not 14. Thank you so much Pastor. Thank you so much. Thank you so much Nanga Roses. Asilali tu man, asilali tu. We are enjoying. Tozosebenza is not a direct translation. Nakulele pa Mr. Nat. Kuthiwa Iba uthanda umanyelwa. Bayumandisa. Hello. Nansi le guquzayo mani le eguquzayo yakhumbula pha ireza semacaleni phakuthi. Yes. Nansi le besithetha ngayo emhlophe. Enzwa ngomthi. Yes. No, lento efakwayo ke ngoku lento efakwayo phezulu. Lento efaka idibanisa imali. Yes, correct. Then no, kaloku jonga sokudlula.
Mamel. No. Akulalwa tu. Yima. Umbeka phansi live. Iba lo phone nayo. Batista. Guys, this is the last game nangen Shia. And it's almost Five charades. Ayibhadalisi. Oh, that's yeah. Five charades. New Day of Pentecost. Old Testament women. Old Testament people. Old Bible Testament people. prophets. Old Testament. Old Testament people. We can't make it easy. We can't make it Testament. Oh, yeah, Yeah. And most knows it. Old. Mix. Old Testament, please. Old Testament. People. okay. Why? It's hard. It's hard. It's hard. Old Testament needs. Yo guys, and good night. Banalala. Guys, it's almost 3 o'clock. Before sidlaleni bengicela sithandazeni. Kwabethuta. And then mna ndihambe emva kokudlala emva ndiyolala. Ngeno 7. Ndiyolala kugqiba kwamahla. Kubana benze breakfast. Full meal. Akanya. Uyangazi uyangihlelela ehlolisisa imicabango yami bendingubani sendithandwe ebo kangakalizulu uyangazi
uyangihlelela ehlolisisa yebo imicabango yami bendingubani sendithandwe yebo kangaka izulu uyangazi uyangihlelela ehlolisisa bendingubani ndinakekelwe kangaka bendingubani ndinakekelwe bendingubani ndinakekelwe kangaka izulu Thank you so much for waseNazaretha uNkulunkulu wethu othandekayo sithembewa wena oyingcwele asilale ngithemba ngaphandle kwakho baba wethu othandekayo uyizulu efihlakala oyingcwele ababalekela kuwe bayasinda ababalekela kuwe bayabondeka uNkulunkulu wethu othandekayo sincedeke somandla nasekuseni siyababiza Nkosi abafundi nabagcini akho Thixo wethu othandekayo siyathandaza somandla ngevekeli zethu oyingcwele siyathandaza nabazali osiboleke bona uNkulunkulu wethu othandekayo ngegama likaYesu waseNazaretha
Thixo wethu abakhulule bahlangule baba wethu othandekayo sithele wena Thixo wethu othandekayo abancedile Nkosi kwisiselo Nkosi ezincedisayo Thixo wethu othandekayo kwi-drugs wengqile bakhulule Nkosi bahlangule egameni likaYesu Kristu waseNazaretha sele Nkosi bangakwazi ukuzikontrola Thixo wethu othandekayo ngenelela njengoThixo oyedwa kulawula nasezimpilweni zabo uNkulunkulu wethu othandekayo abagulayo Nkosi esibhedlela Nkosi siyathandaza oyedwa banceda abantu bakho Thixo wethu othandekayo kwimpilo zabasivayo Thixo wethu othandekayo sithandazela Nkosi inkululeko yakho sithandazela impiliso yakho Thixo wethu othandekayo ngokuthenga imivumba yakho thina siphilisiwe moya we pray uNkulunkulu wethu othandekayo sethele wena Thixo wethu othandekayo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha Thixo wethu othandekayo nasekuseni oyintoyile sisabiza kwakuwe asinalo Nkosi elinye igqeza ngaphandle kwakho igqeza lethu nguwe Thixo wethu othandekayo umphilisi wethu nguwe Thixo wethu othandekayo umkhululi wethu nguwe Thixo wethu ogcwele egameni likaYesu Kristu waseNazaretha iyo loo nto uNkulunkulu wethu othandekayo nantsimbi yesithathu ekuseni Thixo wethu othandekayo sisahlangene ngalo igama lakho sibiza kulo Thixo wethu othandekayo ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha sibopha yonke imimoya that is not of God uNkulunkulu wethu othandekayo ngegama likaYesu Kristu ayinagunya ayinasabelo Thixo wethu othandekayo sincedeke wethu usifihle usilondolozele kwinyaniso yakho Thixo wethu othandekayo siyakuthemba siyakholwa siyazi ukuthi khona ukuzenza zonke izinto moya oyingcwele sincedeke somandla egameni likaYesu waseNazaretha ube nguThixo Jehova egameni likaYesu waseNazaretha Lord we pray simnikeza lo muzuku into wonderful life Jesus siyabonga in Jesus sivuke sisatsho ukuthi inkosi sibiyeleke Jehova ngothando nalibhali lakho egameni nasegazini lenkosi uJesu Kristu amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of the Father and the fellowship of the Holy Spirit rest and abide with us now and forevermore. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the presence of the Lord now and forevermore. In Jesus' name, amen. Amen. Siyabonga. Ulendelo. Inkosi inisike. This is for meditation. Guys, bye-bye. It has been good. Good night, guys. I'm Nandia Vogaga. After 7, I have to be at work.